Hola a todos, bienvenidos a otro video de mi canal. Soy Kelly Oliveira y vamos a verificar que la derivada de la siguiente expresión de f de x va a ser igual a la secante de x. Para ello procedemos a derivar. Vamos a obtener f' de x, va a ser la derivada de f de x, siendo f de x igual al logaritmo del argumento de la raíz cuadrada de 1 más seno de x entre 1 menos seno de x. Como tenemos esta expresión raíz dentro del argumento del logaritmo, vamos a simplificar esta expresión antes de derivar. Es lo más aconsejable porque si no el proceso se hace más largo. Esta raíz cuadrada pasaría como potencia de una fracción. Como es raíz cuadrada sería la potencia de un medio, quedando la siguiente expresión, la derivada del logaritmo de 1 más seno de x entre 1 menos seno de x, todo el argumento elevado a la 1 medio. Aplicando propiedades antilogarítmicas, el 1 medio pasa multiplicando a la expresión logarítmica, quedando la derivada de 1 medio por el logaritmo de 1 más seno de x entre 1 menos seno de x. Como es 1 medio, es una constante, lo podemos sacar fuera de la derivada, quedando 1 medio de la derivada del logaritmo de 1 más seno de x entre 1 menos seno de x. Vamos a derivar toda esta expresión. El 1 medio quedaría multiplicándose. De aquí vamos a proceder a aplicar primero la expresión de la derivada del logaritmo neperiano de f de x, y como tenemos que el argumento es una división, vamos a aplicar la expresión de la derivada de una división, f de x y g de x. Procedemos con la derivada del logaritmo de f de x. El 1 medio pasaría a constante. De aquí aplicamos la derivada del logaritmo de f de x, quedando 1 entre f de x. 1 entre la expresión f de x, que en nuestro caso es 1 más seno de x entre 1 menos seno de x. Hay que acotar que f de x va a ser el argumento aquí de la fórmula, por la derivada del argumento. En este caso el argumento es 1 más seno de x entre 1 menos seno de x. Como el argumento es una expresión racional o una división, vamos a aplicar la segunda expresión, que tenemos la derivada del numerador entre denominador, va a ser igual la derivada del denominador por numerador menos la derivada del denominador por numerador entre denominador cuadrado. Ya aquí, modificando la expresión, voy a pasar el 1 menos seno de x multiplicando por el 1 por la doble c. Quedaría 1 medio de 1 menos seno de x entre 1 más seno de x por la derivada del numerador del argumento, que es 1 más seno de x, menos el denominador, que es 1 del argumento, que es 1 menos seno de x, menos la derivada del denominador, 1 menos seno de x, por el numerador, 1 más seno de x, entre 1 menos seno de x al cuadrado. Observamos que aquí esta expresión tiene los mismos términos, 1 menos seno de x y 1 menos seno de x al cuadrado. De aquí vamos a simplificar una expresión del numerador con una expresión del denominador. Esta expresión numerador queda igual, y en el denominador voy a multiplicar 1 más seno de x por 1 menos seno de x, quedando de la siguiente manera: la derivada de 1 medio por la derivada de 1 más seno de x, que multiplica a 1 menos seno de x, menos la derivada de la expresión 1 menos seno de x, que multiplica a 1 menos seno de x. De aquí voy a enfatizar la derivada de estas dos expresiones mediante la siguiente expresión. Como tenemos la derivada de 1, que es una constante, vamos a derivar la derivada de c, que es igual a 6. C es una constante, 1 es una constante. Como tenemos la derivada del seno de x, sería la derivada, vamos a aplicar directamente la derivada del seno de x, que es igual a coseno. Voy a hacer una derivada directa porque es una expresión que se está sumando o restando. Atacamos la primera expresión. La derivada de 1 es 0. La derivada del seno de x es coseno de x, lo tenemos aquí resuelto. La derivada de 1 es 0, la derivada del seno de x es coseno de x. De aquí podemos sumar 0 más coseno de x, quedaría coseno de x. 0 menos coseno de x quedaría menos coseno de x. Multiplicando aquí los signos, menos por menos da más, quedaría de la siguiente manera: 1 medio por coseno de x, que multiplica a 1 menos seno de x, más coseno de x por 1 más seno de x, entre 1 menos seno de x por 1 más seno de x. Voy a aplicar
Voy a simplificar la siguiente expresión. Para esto voy a sacar factor común del coseno de x y voy a resolver estos dos productos. Como es la misma término del coseno de x, quedaría 1/2, en el caso del numerador, coseno de x que multiplica a 1 menos seno de x por 1 más seno de x. Con respecto al denominador, como un producto de dos términos con signos diferentes, 1 menos seno de x por 1 más seno de x, la multiplicación de estos productos resultaría 1 al cuadrado menos seno al cuadrado a x, quedando una diferencia cuadrática. 1 al cuadrado es igual a 1. Para proceder con la simplificación, en el caso del numerador, cancelamos seno y seno de x. Aquí tenemos menos seno de x más, por más seno de x, menos seno más seno de x igual a 0. Con respecto al denominador, vamos a aplicar una identidad trigonométrica. La identidad que vamos a aplicar es la siguiente: seno al cuadrado de x más coseno al cuadrado de x es igual a 1, despejando coseno cuadrado de x. En este caso el seno cuadrado de x lo voy a pasar restando, quedaría coseno cuadrado de x igual a 1 menos seno cuadrado. Fíjense que aquí 1 menos seno cuadrado es semejante a 1 cuadrado menos seno cuadrado, recordándose que 1 cuadrado es igual a 1. Sustituyendo la expresión en el denominador, quedaría coseno cuadrado de x, como lo visualizamos en esta parte. Con respecto al numerador, el coseno de x, en el caso de estos dos números, 1 más 1 se suma, quedando 2. Volvemos a simplificar. Simplificamos 2 con 2, se me cancela mutuamente. En el caso del coseno y coseno al cuadrado, como son términos semejantes, se me cancela un coseno del numerador con un coseno del denominador, quedando la expresión 1 entre coseno de x. 1 de coseno de x es igual a la secante de x. De esta forma se verificó que la derivada de la expresión es igual a la secante de x. Esta es la expresión simplificada. Bueno, esto ha sido todo. No olvide suscribirse a mi canal, darle like y compartir con sus amigos. Hasta luego.